Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Allahu ya Isa ibn Maryam anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Innaka anta allamul ghuyub. Iskola waskur lan ilinga sira. Iskola nalikane dawuh. Lafaz kola ditafsiri yaqulu dise bakal dawuh sapa apa. Dina kolan fi'il madhi nak yaqulu fi'il mudhari. Padahal kejadian niki di masa mendatang. Yaqulu tegese bakal dawuh sapa apa Isa marang Isa. Fil kiamati ing dalem dina kiamat. Allah dawuh ning Isa atau bihan krana mencemooh atau krana melehno li kaum maring kaum Isa. Dewe Allah ngeten ya Isa bin Maryam. Ya Isa bin Maryam. Anta ana ta sira. Iku kulta iku ngomong sira atau nyariatno sira. Kulta ngomong sira linnati maring manusa. Ini kabeh cerita ini faktane Isa terus dianggap pangeran. Iku asal usule piye? Anta kulta linnat ittakhizuni. Ngalapo sironi ing ingsun ittakhidhu mengambil sira kabeh to ngalapo sira kabeh ni ing ingsun wa ummiyalan ing ibu ingsun dene kemarin ilaha ini ing pangeran loro min dunillahi tanpa ngitung saliyane Allah maksudnya dadi telu saliyane Allah salah dua Tuhan di luar Allah jadi min dunillahi memiliki tafsirane di luar Allah dua Tuhan di luar Allah maksudnya telu kalian Allah. Kala matur sapa Isa waqt arada hale temen ndredeg sapa Isa. Waqt arada hale temen ndredeg sapa Isa. Mature ngaten subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Subhanaka kalan moho suci panjenengan. Dawa subhanaka tanzihan krana bersihno utawa nyucikno laka maring panjenengan. Amma sing perkara. Layani kang ora pantes apa mabika kelawan panjenengan. Minasari ki sanging musyrikan wa wiri lan saliyane sari. Ma yakunu li an aqula ma laysa li ma yakunu ora ana iku li berhak kedue ingsun ma yang bagi tegese ora sayup ora pantes li kedue ingsun apa an aqula yen to ngucap sapa ingsun ngucap ma ing perkara laysa kang ora ana apa mali kedue ingsun dihaken kelan barang sing bener khobaru laisa utawi jawa hakim dadi khobare laisa wali te dawuli kulit tabini krana tabin krana memperjelas ya ini mau kula terangaken terus iki asal usule kaitane mek keterangan kula iki jadi nabi ulul azmi niku gangsal nggih Nabi Muhammad Ibrahim Musa Isa terus sinten Nuh semanten Nabi 5 yang ulul azmi ini Nabi Muhammad itu hanya disyariatkan oleh Allah anut tabi millata Ibrahim jadi Nabi secara kenabian itu sing ken dadi tokoh panutan Nabi sinten Ibrahim ya anut tabi millata Ibrahim sebab itu dalam selawat ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad ya kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Jadi selalu Ibrahim, acuannya pada periode Nabi Muhammad itu selalu Ibrahim. Karena ini pementulah matur. Nabi Isa itu gaya kepemimpinannya terlalu sakral, terlalu spektakuler. Di wonge itu ya ora rabi, terus wonge khusyuk, menjauhi segala pantangan. Pokoknya cara dia itu entek oleh zuhud, entek oleh warok. Wes ngoten mboten ate gadah kasus sing secara lahir. Wes ngoten malih mukjizate terlalu spektakuler ngene iku utawa murid wong mati nambani wong picek amun tak entek anu mukjizat nganti saged muridno tiyang napa akhire Isa malah kecelakaan yen sing seneng nganti darani pangeran to anake pangeran sing gedeng darani tukang apa jadi kados kula keterangan jadi Isa sing kecelakaan loro-loro sing seneng berlebihan darani pangeran to anake pangeran sing gedeng darani napa sebab itu gaya kepemimpinan Isa itu ora dinut Nabi Muhammad.
Nabi Muhammad meskipun nabi paling top Sayyidul Awwalin wal Akhirin malah sing ditonjolno iku al-arad apa al-basyariyah sisi-sisi kemanusiaan. Mergo nabi trauma engko dikoyono Isa. Yaiku dimirip-miripno kaya pengen. Karena faktane Isa itu dianggap pengiran, akhirnya ditakok itu pengiran. Aan takul kalina kita dulu wa umya ilahirin apa? Kue apa tahu Isa nyari atno manusia kon nganggep kue pengiran. Jawab Isa subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li napa? Ya Allah saya enggak pernah melakukan itu. In kuntu qultuhu faqad alimta. In kuntu lamun ana sapa ingsun. Iku kultu ucap ingsun hu ing ikilah kata ittaquni wa umya ilahi min dunillah. Kalau perkataan itu saya katakan, saya ucapkan, faqad alim tahu. Monggo teman-teman nggih pun pirsa panjenengan hu ing ikilah kau. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ta'lamu pirsa panjenengan ma ing perkara ufihi kang nyamarno ingsun hi ing ma. Fi nafsi ing dalam awak dhewe ingsun. Panjenengan pirsa napa sing teng ati kula. Wala a'lamu ma fi nafsi. Wala a'lamu lan ora ngerti ingsun ma ing perkara fi nafsi kang ing dalem awak dhewe iki. Kang ing dalem zati panjenengan. Wala a'lamu lan ora ngerti sapa ingsun ma ing perkara fi nafsi kang ing dalem zati panjenengan. Ema tegese perkara tuwi kang nyamar panjenengan hi ing ma. Ema tegese perkara tuwi kang nyamar panjenengan hi ing ma. Maklumat kita saking pira-pira kemakluman jenengan. Jadi disaleni malih innaka anta allahul innaka sak temne panjenengan anta yo panjenengan innaka sak temne panjenengan anta yo panjenengan iku allahul ghuyub itu zat-zat sing mirsani alam gaib zat-zat sing ngerteni barang sing gaib sing urung terjadi utawa sing mestine terjadi. Jadi gaib sing disebut Quran wonten 3 gaib dengan arti akhirat kados swarga neraka gaib yang akan terjadi nggih atau gaib yang sudah terjadi tapi orang hanya tahu lahirnya tok tapi jebule mboten. Lah ketiga-ketiganya ini Allah mawon ingkang pirsa innaka napa anta napa alamul. Ini kalau terangkan malih itu menyangkut la ilma lana ini. Kasus ini kalau terangkan bahwa manusia meskipun mereka itu nabi niku tetap sering salah prediksi. Ning arepe pangeran salah prediksi. Sebab itu Nabi itu trauma saking kasus-kasus nabi tiga ini, angger ditakoki pengiran terus yang aman muni subhanaka atau muni innaka anta alamul ghuyub. Kasus ini dijawabnya napa la ilma. Sama tak cerita ini yang di hadis sahih. Nabi Muhammad ketika ngawali jadi nabi itu banyak mendapat rintangan, terutama saking paman-paman ini ku Abu Jahal napa Abu Lahab. Terus teng mriku nu wonten preman pasar uga itu jenenge Umar. Umar itu preman pasar. Untuk mangane ngenteni diduwong nak menang dene entuk mangan. Jadi saking preman. Pokoke preman jalanan untuk mangan nak baradu. Gitu. Gitu nak menang terus entuk mangan. Soalnya dalan-dalan. Terus Kanjeng Nabi secara basariah itu lebih menginginkan Abu Lahab atau Abu Jahal yang masuk Islam karena itu paman-paman. Tapi perhitungannya pangeran lain, malah sing dikai masuk Islam preman pasar. Itu hal yang tidak dibayangkan Nabi. Jadi kumat. Sebab itu dalam banyak hadis itu diterangkan banyak kisah di mana Nabi ora koyo sing diterangkan. Sampai tengah di hadis sahih itu versi hadis sahih lagi. Niku Abu Thalib mawon mata ala huril iman. Terus akhirnya Allah menghentikan inna kala iman ahbabta walakin tahu ayatina bu. Mulane kowe gegeman ngelem kiai krana dungane mandi. Wong Nabi Muhammad itu dungan Abu Thalib ra kasih sama. Mulane kula bolak-balik matur, mukjizat itu aja berlebihan. Kaya Isa itu saking berlebihane malah sing seneng nganggep pengen. Padha kowe nak tang terkenal dongan mandi, iku ora wong saleh tok sing golek, wong ambek tombok nomor golek. Jadi akhirnya gak prestasi, nggih ya. Wape nyalokno bupati sowan kowe, petinggi ya sowan kowe. Wong wedok golek penglaris akhirnya sowan. Wong ape golek nomor ya sowan kowe. Jajal kowe sesuai keulamaan, pokoke terkenal tukang ngajari salat. Engko sing golek kowe wong saleh tok. Utawa wong dolim sing pentok.
Ini bukti nak teori kula ini benar. Sesuatu yang spektakuler itu tetap mendorong kita di luar agama. Misalnya kowe terkenal donga mandi, nanti sing goleki ora wong saleh tok. Wong nomor, wong pilkada, sampai wong sing di luar kepentingan agama, buka toko, penglaris. Itu masalah sebab itu makanya kula maksud ulul azmi yang Nabi Muhammad enggak boleh ngikuti termasuk Isa. Sebab itu Nabi Muhammad setiap kali ngendikan malah dimulai nama anak dasar misukum, aku mau menung suami sukum sepadan itu. Jadi ustaz juga manusia itu bagus itu mulai Nabi. Lalu kalau bolak-balik matur guys. Akhirnya Isa itu saking sakral, malah kehilangan loro-loro ini loh. Sing seneng berlebihan darah di pengira, sing gedeng berlebihan darah di sihir atau anak jaga, anak zina itu radikal. Nanti kita ada dia terlalu sakral resikonya gimana? Kue melirik rodok kok kecewa penggemar. Perkara yang agak kue terlalu suci, jika menurut kecewa. Kalau kerungu nak kue dibeli doyan ya kecewaannya berat. Sing gue tinggi alasan gedeng, sing sunang akhirnya saya itu kecewa. Karena kamu terlalu sakral. Ya, mulanya cerita-cerita tentang sufi ini bu, wonten seorang wali tenggene Multazam. Tenggene Multazam itu wong jenenge wali, kepinginnya rak boten kepen sugih kepen Pak. Ya Allah, saya ini boten minta apa. Saya hanya minta dengan takdir boten maksiati jenengan. Mergo dekne saking wedine teng pangeran. Saking khosaene pangeran donga teng Multazam pas itikaf niku mau kepengin dibebasno saking itu. Tapi di luar dugaan jawabane pangeran pakai fa'adhu ghufran. Nak wong ora tau dosa sifat ghafur ku ora tau aktif. Akhirnya tuh kalau syariat setengah kacau kayak binane Gustur. Lho Gus Kiai kok banyak dosa padahal dia lho justru yang boleh dosa itu Kiai. Karena tahu cara istighfar. Terus ragu-ragu ora. Jadi wong awam ora oleh betul ora carane napa? Istighfar. Tamlane kiai sing kendel ning proposal, kendel ning gone duwe-duwe coba wis pinter carane. Dia dalil dene. Ora kurang pasal, betul ora carane apa? Gento nak marani lonte dari gento. Nak kiai dari dakwah aman. Tapi nyatanya bocor nonton tenan itu udah aneh ya dalam dunia kewalian itu udah aneh. Dulu itu ya banyak wali-wali maksur yang bina yang nakal. Kata Tira kemarin ya ada Gusmik yang bina orang-orang nakal itu dalam sejarah kewalian itu panjang. Mulai dulu zaman kali syukur sampai kemarin Gusmik ya orang boleh cocok atau tidak cocok, tapi itu sejarah itu panjang. Karena sebetulnya citra terlalu sakral itu tidak punya akibat baik, ke depan itu tidak punya akibat baik. Apalagi kalau membunuh agama itu paling ekstrem. Soalnya saking sempurna nih, kiai nak gambar mati tidak kiai. Nyakral wong sitok membunuh ribuan kiai di sekeliling. Kok kiai nak gambar mati rapi. Lo yang kiai kan lebih banyak. Jadi soalnya lo so, gara-gara kultus berlebihan ekstrem. Paham ya? Itu resikonya terlalu ekstrem. Sebab itu Nabi Muhammad itu pantangan. Sampai Nabi itu tenggene riwayat hadis Sufyan, tenggene tiang-tiang sing sering kultus sering dahar, terus Jawa ngemis. Pokoknya ngetokno dasar ya, intama ada dasar apa? Itu termasuk bolak-balik itu. Ketika Nabi menghendaki, ini kalau cerita, ketika Nabi menghendaki Abu Thalib mukmin malah delala ra imang ati kapundhut. Terus yang sebaliknya wong Nabi itu sangat benci dengan waktu, mergo qatilu Hamzah. Warang ngerti Sayyid Hamzah itu Asadullah yang ngawal Nabi menghadapi lawan-lawan mati dalam keadaan menggenapkan. Ini itu dibuka dadanya dikunyah. Dipateni jenenge wahyu. Sampai Nabi sumpah-sumpah gak mungkin wong sing kaya ngene iki iso bejo. Terus apa malah digolek salah kaminal amri sayun au yatu barihi au yu'adzibum fa innahum iku ora urusan maksud wong ora berhak untuk rahmat. Tenang, wasi malah diparingi iman katanya. Nabi bingung kan, atas nama wajib mukmin kudu ditompo, tapi sebagai basaria dia nyimpan apa? Dendam. Sebab itu tenggene riwayat Nabi nek wasi kon mirip. Pokoke kowe iman tak tompo, tapi do ketok wajahku. Mergo aku eling pamanku Hamzah.
Wong dadi kiai itu siap ngoten niku. Wong sing rambut seneng iki adalah seneng anak. Paham ya? Uang di rambut seneng iki ditetir dadi mertua. Uang kudu siap melihat sesuatu yang tidak disuka. Cara Quran wa asa antak rosean wa khairul. Uang wis jenis klunak-klunuk nganggur, di bojo ra judes, ora iso sugih. Mergo sitok nerima, sitok penganggu. Itu akan memperpanjang kemiskinan. Tapi nak judes, kan gak seneng kok dibutuh judes. Tapi gara-gara judes, bojone jadi pekerja keras. Kemiskinan cepat berhenti. Mulai cara barang ini jadi ngoten, wa akhiru hunta bil ma'ruf. Nggih. Iso wae kowe gedhe tapi wa ala wa fi khairan. Jadi iso wae wong wedok di sikap tertentu yang kamu tidak cocok tapi wa ala wa fi khairan. Akhirnya tetap paling gampang judes. Tentu kita tidak simpati sama bodoh judes. Tapi efeknya kan dia apa men? Bodoh kok nak. Itu memperpanjang kemiskinan. Paham. Jadi intinya Nabi pernah salah juga. Ini kan malaikat, minta adili. Malaikat juga pernah salah. Nabi itu sama. Nabi Muhammad itu sejarah ini hadis sahih. Nabi itu sangat ingin Nabi Thalib muslim, malah boten. Paling gedeng wasi malah dibaringin apa? Iman. Itu begitu terus. Isa gimana? Isa ketika khusuk kelunak-kelunuk ya ora nyangka, nak terus blunder malah dianggap pengen. Tapi malah blunder, malah dianggap pengiran. Sing seneng nganggep pengiran, ya blunder. Sing blunder nganggep sihir, ya blunder. Akhirnya Isa satu-satunya nabi, sing diadili pengiran ditakoi ya anta kultalin nabi, tasubini wa umiyah ila demi nabo. Paham? Jadi sesuatu itu kudu dipertimbangkan tenan. Umat sausé nabi ini terus istihad. Mulai nabi sering ngutus umat kok istihad. Mereka mesti wonten problem-problem sosial sing kudu dipikir sebab akibat. Makanya dalam sejarah ulama istihad itu macam-macam. Itu contoh paling gampang Wali Songo. Wali Songo itu wali itu 9. Itu bukan nilai nominal 9. Tapi memang kita harus mengakui secara fakta ya harus 9. Misalnya ya yang terkait birokrasi, kita butuh masjid di kabupaten. Itu tentu tidak butuh umat-umat soleh-soleh untuk Masjid Mustafa. Itu mesti kaitannya kebijakan yang melibatkan bupati dan juga. Kemudian ada Islam-Islam di kampung yang tidak pernah bersinggungan dengan Islam kota. Itu butuh kiai-kiai tahlilan, tunak-tunuk dan kemudian ada alam-alam masyarakat bisnis ekonomi. Dulu kayak zaman Hotbot Raminoto. Itu di mana saat perdagangan batik ini Solo itu dikuasai Cina atau wong non-muslim. Tentu pergerakan Islam kota kepengen perdagangan apa? Islam sehat. Sedurunge PSI ya, napa serikat napa? Artinya apa? Dibutuhkan tipikal-tipikal pejuang yang ulama kayak Sunan Ampel. Terus yang Kalijogo mantan preman. Sunan Bonang direputasi nobatno preman. Terus Sunan Kudus terkenal birokrat. Sunan Kudus itu selalu punya rumus seorang ulama atau wali itu harus dekat pejabat. Jadi Sunan Kudus itu rumusnya selalu begitu. Dan itu nyata. Dulu ketika ada ismi atau ada Islam hijau, umat Islam ya diundangkan saya. Orang boleh tidak cocok, tapi nyatanya akibat contoh itu masjid mana cilak apa? Mau cocok, murah cocok, kalau akibat positif. Artinya selalu ada ulama-ulama yang punya pilihan begitu. Rian Sunan Kudus di dalam sejarah. Nah fakta ini sejarah ini ngoten. Islam sudah masuk dalam pedagang, kayak peristiwa Aceh, lewat kultural kayak Kalijogo, lewat wong alim kayak Sunan Ampel. Sakit didik Sunan Bonang alim, sakit didik Raden Patah apa? Macam-macam. Paham? Tapi kemudian manusia itu sektarian nih, wow, Andra awal SDW dikerosok bener. Itu terus dilawar ilmu sufi jenis ujuk, ngerosok bener. Termasuk ini wow, gue minta anakmu, anakku kok raso. Iwa mergo kowe ra ikhlas kowe saleh, anakmu wan sak saleh aku, anakku raso. Ini nggak jadi perlu dikandani malah bapak itu ujuk jenis. Mergo dene jangan gandene saleh kok anake raso. Iku ora ujuk Pak Lus. Tak jane ora perlu ngono, kan salat yang kewajibane makhluk mbek Allah. Ora usah gowo-gowo anakku ora. Lho kula nak ngandani anak kula kesalin, ngandani salat.
Sholat itu nyembah yang punya dunia ini. Jadi kok anak tua sholat, dia nuruti dinasti generasiku ben sholat terus. Sangka dinasti sholat jadi sholat, sangka dinasti alim jadi alim. Tapi itu sudah hadis tidak boleh. Pun jadi salah juga itu bolak balik. Sebab itu para nabi bertakoi pangeran paling aman yang muni innaka anta alamun. Karena sesuatu itu mesti tidak seperti yang kita duga. Terus kasus Abu Lahab, Abu Jahal ini ngotot. Pangeran itu nabi pikirannya Abu Jahal, Abu Lahab itu keluarga. Sebab itu berharap mereka lebih dulu apa? Malah yang masuk Islam itu Umayyah. Ternyata benar pangeran secara teori, ya, secara teori ilmiah, teori rasional. Itu paling bener pangeran. Mereka dugaannya Nabi kan mau Abu Lahab, Abu Jahal keluarga. Mestinya lebih mudah didekati. Sebab itu dalam sejarah pertama yang didakwai Nabi tentang Abu Lahab, Abu Jahal. Pokoknya keluarga tapi mereka wangkir akhirat akal akhirati. Tapi ternyata yang masuk Islam ini Umar. Mereka ngeten kafire Umar itu perkara salah asuh nonton. Di premane Umar mereka salah asuh. Dia raro. Preman jadi itu raro. Pokoknya salah asuh. Sangka turunan preman gendut jadi gendut. Pokoknya perkara salah dikit salah nopo. Nah Abu Lahab, Abu Jahal kafir diniati secara politik. Berhubung dia ini sadanatul Ka'bah, sing tukang jaga Ka'bah, wong-wong do tawaf, dia ini belok bagi. Wong-wong do nyembah berhala, dia ini melok apa? Intinya dia dianggap pemimpin. Terus dia ini diperhitungan, nah anak aku iman be Muhammad, aku jadi anak buah. Nah kafir diperhitungan wong itu batin. Mulane teng Quran wonten ayat sing menunjukkan teori kula ini bener, sampeyan delok teng tafsir. Abu Jahal, Abu Lahab itu orang yang sangat meyakini kalau Muhammad itu orang yang jujur. Ya sampai mereka melakopi al-amin. Muhammad itu orang yang jujur. Dalam ilmu tarikh, pertama Nabi untuk wahyu munggah gunung. Pertama mukadimah teng khotbah ngeten, ya Ami. Andaikan saya cerita bahwa batu ini mengeluarkan kuda, apa kalian percaya? Jawabnya paman wali sendiri, mas jarobna alikan apa? Gajikan. Maksud aku cerita yang mau halal percaya mak, gue kowe atau gue? Bisa beban atau nabi ku barek soleh. Ora potongan rai bodoh. Mungkin dong zaman akhir uang rakyat Mustafa potongan atau bodoh ni. Apa menai potongannya harus menunjang. Itu kan terang mungkin. Jawabnya paman tahu itu majarobna alikan apa? Gajikan. Aku ratau rahmat kue goro. Ini sampai dilakoni alami. Terus Nabi mulai ngelingno, Pak ini nazirul lakum bene azabin sakit. Aku diutus pengiran ngelingno bene azabin apa? Sakit. Itu sebenarnya ngono siksa. Tapi Abu Lahab pertama ngripon tak benar kaya Muhammad alihada jamak tanah. Kowe ku sial Muhammad. Wong tuwa-tuwa pelarak-pelarak urusannya. Tak benar kaya Muhammad alihada jamak tanah. Terus akhirnya turun takbat jaga Abi Lahab Terus Abu Lahab, Abu Jahal koalisi, Abu Jahal, Abu Lahab tokoh-tokoh koalisi Walid bin Mughirah itu tokoh sedanten. Abu Jahal, Abu Lahab, Walid, Utbah, Rabi'ah, Saibah itu tokoh sedanten. Nak ku iman be Muhammad jadi anak. Nah itu sejarahnya hasadam ing dinapoan putih. Mereka orang iman mau kafir. Mulanya tegene juz itu wonten ayat yang menunjukkan walaqad na'lam, nggih. Innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahu la yukadzibu naka. Maka aku ngerti, aku itu susah. Innahu la yahzunukal ladzi yaquluna. Kamu itu susah. Mergo ngomong gak gelem iman mbek kowe. Fa innahum la yukadzibunaka. Pada hakikatnya mereka enggak pernah anggap kamu itu susah. Tapi walakin azalimin di ayat lain apa ya? Mereka pancen mau iman. Keperhitungannya nak iman mbek Muhammad artinya jadi anak. Paham? Ngaji mah ngaji bukan nyali itu. Biasa kiai ngaji akhirnya jaga santri kan. Dulu itu resiko. Waduh, tentang partai gede gitu. Tentang PKB. Anggota PKN itu ketua. Lah engkar sing perhitungane politis, wae dadanane. Mergo perhitungane politis. Lah secara teori ternyata begitu, fenomena hidup itu begitu. Kowe tambah ngakoni satu partai, ning partai gede anggota, nak partai cilik ketua. Kowe bener derekno ki gede, tapi ati mau nuntut. Atuk buka nanggal penceng lah imam.
Waduh tiang omah nggih ngoten. Omah gede lah umur mertua, atau omah kancing lah wae. Ternyata secara teori rasional Umar nggih ngoten. Umar itu kafire mergo gento, salah mudah dia tobat karena dia saat kafir gak diperhitungan pokok. Abu Jahal pula itu wawat kafir nanti mati. Paham? Itu masalah diperhitungan urip. Nah nanti hidup itu ya kayak fenomena dunia sampai kiamat ngoten. Satu kebijakan kok ngambil perhitungan wah. Ora iso banyak konsisten. Bisa wong orde baru saiki orde reformasi saiki orde kok melok terus. Undi perhitungan ono terus. Angel. Oh, melok perhitungan wis angel. Lha zaman dhisik wong cerdas-cerdas ngoten. Apa-apa dihitung. Hitung. Paham ya? Jadi Abu Jahal ora gelem iman dhek ngaku nek Muhammad gak ngarah goro, Pak Nabi melanjutkan ibu. Nah, tapi dia ini sadar. Aku nak ngiman dia Muhammad jadi anak. Biasa ketua dia anak. Paham ya? Mana saat ini kadang-kadang sampai tuan gitu sebagai bukti buatan berhenti. Tapi sampai buka pondok itu sebagai bukti iso mandi. Jadi untuk loro-loro. Paham ya? Jadi itu menurut sejarah mas. Jadi Nabi sendiri itu ya biasa. Dia salah paham, bukan salah juga tentang kersane Allah itu biasa. Jadi itu menurut jadi sunnah itu. Dan itu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana itu wae. Terus niku Nabi Muhammad. Ini kan malaikat. Niku Nabi Muhammad. Terus kasusnya Nabi Musa itu. Nabi Musa bin Khadir itu dibukti. Bersama neraka kaget, tak jadi dia besok marifat muka sahabat, biasa-biasa. Tapi kan cerita. Nabi Musa ini wis mlete-mletene Nabi, Nabi sinten? Musa. Dene pidato teng Bani Israil khutbah. Soale wong takok Bani Israil, "Man a'lamun nas ya Musa?" Yang paling alim sakniki sinten? Jadi Musa ya, anak. Ya aku. Ya bener kok cara syariat ndek nek Nabi ini. Kalau cara syariat apa itu paling alim suwe kulo dari masuk. Tapi kan iso wae. Masuk duwe ilmu sing aku ora duwe. Misale ilmu tentang ketahanan hidup kan gitu. Ilmu bertahan dalam kesulitan. Oh itu jauh tapi. Ada ilmu jadi gusto dikasih cici-cici. Itu masalah ilmu bertahan dalam kesulitan. Weh, Nabi Musa jawab anak. Ya aku. Akhirnya Allah ngendikan ya Musa ora. Inna waru al-bahri ana wong sing alama minka. Dan terus Nabi Musa mosok ana wong kok luwih ngalim timbang. Terus penasaran. Penasaran walhasil akhirnya ngene ta. Mungkin dengan ketemu wong aneh, syaratnya prosedure ya aneh. Ketemu wong aneh prosedure aneh. Lah kula ora ben ketemu sepundi Gusti. Ngene, kowe nggawa iwak sing wis dibakar. Dapak ning napa jenenge? Sareng iki ora ana. Kepet to. Nah, dapak ning kepet. Tapi mati wis iwak wis mateng lho, habis dipangan. Teng rantang to. Ndak iwak wis mateng ambek lawo. Teng rantang, nggih, teng rantang. Lah terus pundi Gusti alamate? Ya soalnya ngono melakukan aku pinggir laut gawe iwak mateng tengrang tak ambil bisa bener. Lah titenane pundi? Angger iwak iku obah terus mayu. Iku ning ngono no, kawulaku sing luwih ngalim timbang Nabi Musa ngoten, muni gangge ta ora kepanggih. Lah keter ora kepanggih ngeten. Bareng dekne ilang eling iwak ora krana panduane pangeran gak, tapi krana dekne selesai. Mergo ngelek, ketakok. Lah aku wis ngelek. Harapane ndi? Terus sing yu tak dinten nasi sadar tak iwak mau. Wong maju teng mriko balik. Lha Pak, Nabi lho, padahal Nabi elit termasuk urut. Mbon. Akhirnya walhasil lho, pancen ketemu wong Nabi Khidir ketemu Ramat iki. Lungguh suwante ning gone pinggir segor. Bagian ulama darani wonten suket ijo, mulane darani Khadir sampai kata Khadir artinya ijo. Jadi wonten segara wonten gundukan cilik ijo lungguh damai nglamun to. Mulane darani Khadir sampai kata napa? Ijo. Jenenge kan Dalia. Dalia bin Mulkan. Nah enak ngarep aku lek urusan ini. Kataane ijo.
Orang teruji lho, kados kula barang kan kiai mapan, urung teruji. Ngadepi masa-masa sulit mboten apa? Teruji. Canggih madun. Intinya itu terus ketemu Khidir. Ya Nabi Musa ya gitu. Aku dikandani pangeran nak jenengan luwih ngalim timbang kula. Asal usule sepundi. Nabi Khidir itu tepat. Yang ini aku di ilmu pangeran, aku di ilmu sing aku ora. Jadi kados kula nanti kan duwe ilmu sing madun ndak roh. Nek madun di ilmu sing kula ndak roh. Itu untuk gampang ya wau. Walhasil itu, lawan ini dunia orang aneh. Nabi Khidir ngajak jalan-jalan. Wong ketemu santri pertama, ya saya melaku mubang-mubang bodoh ragu diri. Akhirnya wonten tiang sing di perahu tak akhir. Ana wong sawangane raine rai terhormat diken numpang gratis. Itu mari perkara ora di duwe. Akhire dikek itu mangan apa? Gratis. Bareng ngono ape tok pantai, tok pelabuhan ke pantai. Niku praune dirusak. Ana bisa padahal dianane ya tanya. Ya oleh melok, tapi fala tas al yo takok. Ono apa ae takok. Jawabe Nabi Musa nggih. Nggih, mboten apa aneh-aneh lara takok. Tenang, bareng ape dibalekno posisi perahu ape berlabuh, ape mendarat di bolong. Nabi Musa aprot tahal itu guri kono apa? Jenengan wis nilai gratis saiki diru. Nabi Khidir jate standar, aku ra ngomong innaka lantas tadi amayan apa? Mau tak kandhani iki ora betah. Ya sampe intine Nabi Musa di sepuro. Dan sepuro tidak jalan-jalan malih. Ya, palatia gulaman pakota. Ono tak cilik dolanan terus cuma Nabi Khidir cekek mati. Malah protes malah luwih dramatis ta. Asal kanaptan jadi akan diwirin apa? Nah. Wong ra dosa kok cekik mati. Bon, Nabi Khidir tetep ra jawab, malah nantang, kowe takok pisang nek tak pecat. Malah ora ditanya malah, lanjut ora aneh kan bakat aneh to. Kowe takok pisang tak pecat. Paham ya? Mon ketiga akhirnya lha iki ketok nak nabi ku ndak sesakra sing dibarno kiai-kiai terwaro itu. Nah akhirnya mati. Nabi Khidir misalnya perkampungan, lesu kabeh bolak-balik kan cerita awalnya ra di duwe, bolak-balik. Mulane delurut, muka dimae perkara ra duwe napa? Akhirnya mlokan laku dene kampung. Ana tembok beton, tembok pondasi niku badhe rubuh. Cara saniki beteng nomor apa pokoke tembok gede. Apik Nabi Khidir di dekno, pokoke didanda. Bahwa jasa jigaro yuri itu ajan konton apa? Pakon. Jadi Nabi Musa mau bolak-balik kasih radhi deh. Kau lalau si talak takut tak alaihi asro. Bodoh pang tak ada ini. Nabi Musa itu kesurupan juga. Tembok tapi rubah. Kue sing dandak. Dan dalam keadaan radhi dua bodoh pang. Kalau seperti lagi takut seperti bahwa jasa jaro yuri itu ajan konton pakon maka lalau si talak takut tak alaihi asro. Bodoh pang. Mulai radhi itu. Lha iku bukti nak nabi ustaz juga manusia. Selama ini wong artene ikhlas kan ora tau njaluk. Paham ya, agar wong kiai sufi kan ora tau ngajakno proposal. Dia harus begitu. Kalau memang ke desa santri sono gunane ndak apa-apa. Tapi ndak sampai sunat loh, ndak apa-apa. Hukumnya ndak apa-apa. Kayak jamak kotor lho, hukumnya tempeke kan ya juzulil musafir ayat surat to ndak apa-apa. Artinya sing abdul tetep etman. Jadi pakai kan wonten lho hukum ya juzu. Orang musafir itu boleh kotor. Tapi kan bukan berarti sunnah, tetap al-itmam afdal. Tidak apa-apa. Mawani teh lau sita. Nak kowe karep ya yo tidak apa-apa. Makanya dalam keadaan gak duwe napa. Lah akhire kan intine kan instruksi terus, Musa ya instruksi terus sesuai Khidir kakuati. Qala hadza firaku baini tok tak protes. Hadza firaku baini apa? Terus akhirnya diceritakan asal usul. Nah iki ketok anak ijtihad itu penting. Paham ngene iki surugi ben rom. Kowe kudu rom mesti ijtihad itu penting. Anggir. Sebetulnya ngeten, teng pelabuhan tak preman. Nggih, cara mriki Tanjung Perak atau Tanjung Priok kata napa? Preman. Lah preman-preman niki senengane gak ada perahu sing ijek layak. Paham nggih, sing ijek layak. Lah pas sampe ngliwati daerah preman itu dirusak ben gak menarik. Paham nggih? Jadi ra menarik itu bagian contoh syariat.
Paham? Iku nak kepen ada ke pejabat, ya coba itu pengaruh, mereka terus gak menarik. Akhirnya gue raparek, subhat raparek Pak. Itu dipakai juga dalam Quran. Misalnya dari cawe wedok, dipekeh sama belakang. Wong wedok itu kesunatane tabli di sautiha. Suaranya kudu digedhe-gedhe. Jadi nak cara hukum fikih, wong wedok ketika berhadapan dengan wong lanang, malah kan kita semi maskulin. Ben, lho nggih teng Quran ngoten. Ya nisaan Nabi termasuk dikandani fala tasdukna bil qauli fa ma'al ladzi fi qalbihi napa maradu. Jadi ya nisaan Nabi dikandani intine termasuk kandhanane fala tasdukna bil qauli. Iki nek omongan ambek wong aja swara sing rendah sing mendesak, sesuatu sing merdu. Mergo dia akibat fa ma'al ladzi fi qalbihi napa maradu. Mengko wong sing pikirane ngeres pikirane sing ora. Lha coba sekarang. Ana rondo teles ae. Umpama di perilaku ra sopan, iku cara Allah luwih bener. Mergo terus magen gak kepikiran. Tapi gara-gara sopan, nyuwun sewu ya kula badhe konsultasi agami. Pertama film, wah, zaman akhir kok ana wong seneng takok atur. Pertama sawangane dileme karena takok atur. Dadi dilem ra ini bodine. Nah, ini saya cerita betapa masalah itu bisa ijtihad. Sopan itu kan baik, sopan. Tapi kadang dia akibat dari seneng dia akibat ngomong gitu. Malah nih para takdok nabil kauli, payat malah di kauli ini apa? Maruf. Mengenai anak wong ayu judes, kudu tiga prestasi. Mereka luwe aman atau apa? Benar. Jadi saya iwalek, nah anak ayu judes wini, itu hormat. Maka jadinya kok simpati, paham ya? Wah, dia tenang. Akhirnya kan menjadikan orang tidak tertarik. Dari semua sopan Islam, kalau gue wayu sopan, ngomong, mesti uang gak ada nomor karu-karuan. Dan itu yang dipakai Quran, teori itu yang dipakai Quran. Fala atas gok nabil kauli, fayat ma'alladhi di kolbihin apa? Maruf. Kan kula nate nasihati Mas Hermano ki nak sugih wis ora hidup-hidup. Wong sugih karismatik, ora ono wani utang. Nate waras karismatik ora ono butuh. Lho kula tani ati, kula dadi wong alim. Kula ora ya ben ono wani ngaji. Kula karismatik sungkan ngawur. Jadi sesuatu itu kudu diperhitungno secara ijtihad. Nih wong sopan itu kan baik, ternyata perempuan sopan enggak baik. Salah tasdona bil qaul itu udah akibat payat malah di qalbi napa? Delok cerita-cerita wong selingkuh. Rata-rata ngoten. Wile perwama terus kamu yang orang lain saja ramah. Istriku dia. Apa coba selingkuh ngelem bila urusan sing ramah-ramah to. Sing enake. Paham ya? Dan artinya istihad itu penting. Perhitungan apa istihad? Sebab itu Nabi Khidir iki ngoten, perahu itu dirusak ben gak narik minate penjaga. Padha saiki nek ana cawe do ayu utawa menarik kandhane, nduk aja pati menarik. Mari dadi fitnah wong liya. Paham ya? Tapi hukum iki mbok iso dimasalah ora urusan. Karena ini kan ilmiah, artinya saya ngaji ilmiah ora dalile. Nah sampean malah nuruti adat kok. Lha sampean wae draw sopan kok lem. Pertama ngelem sopan itu aja kepikiran macam-macam. Loh, cara kanca kula ngoten, Gus, kok akeh rodo swan ki dadi bodine. Nah ya, pertama di siraman rohani. Terus disiram bener. Lo cerita-cerita sing masalah-masalah ini itu. Lah nak disiram tenan Islami gak apa-apa, misalnya di poligami atau apa. Ndak tapi asal usulnya mesti ngoten. Pertama menarik, mergo takok seputar ilmu agama. Takokane sopan. Ngono go gula tuh. Malah menarik. Nah, menarik kan ngarang-ngarang berhenti di situ, setan yo kreatif. Oh, wes akhirnya jadi. Mulane ra oleh. Wong wedok ora oleh sopan teman-teman. Pala takduk nabil. Takdukna masdar kudu artinya kan sopan ya. Pala takdukna ojo kudu sira bil kauli. Nah omongan ojo halus-halus nemen. Payat ma'al di kalbihi marad. Mergo wong sing pikirane ngeres kok pikirane sing ora. Ini konsep Quran. Iku nunjukno nek Quran beda hukum adat.
Paham? Kamu kan saya mareni, ngelemong sopan bareng mareni. Lo tak orang aneh kamu? Orang jadi. Orang jadi. Walhasil Nabi Musa kan bukti salah, bukti istiadatnya salah. Jadi dia ngamuk tentang salahnya Nabi Musa kan bener. Wong perahu disilai, ditumpangi gratis kok baru. Salahnya Musa kan bener. Tapi lu bener sih. Mereka nak orang dirusak dia akibat dicolong. Nah, saya ini menyangkut tak cilik. Musa keliru menaik ke Musa kan asal tanahkan jadi yatam diwoi apa? Atau di kasean. Terus dibule Nabi Khidir jawab, ini wa amalullah mufatana aswa mukminin posisi na ayu sebenarnya ayu di kolma tu biana baku pro paras na ayu di rumah seorang menjaga tahu akroban apa caki le iku tak inten elo maksud ben mati kabeh nganti tuwa anak cilik kan rung kalah lah katene saiki timbang mati kurangan tapi coba koni lho mulane tak muka dimae, aku wis nyinceng arah. Mergo kowe ora iso nyinceng napa? Arah. Tapi intinya Musa kan salah juga. Terus menyangkut ahli Korea gitu. Ini juga ustaz juga napa? Manusia. Mergo wa amal jidaru fatana lulai main yati. Ya itu kan pondasi iku bangunan iku itu simpenane emas. Di ulama ini yati main. Mergo bapake wakan Abu Umar napa? Son. Bapake iku son. Lah penduduk kono iku nak nganti bangunan iku rubuh otomatis mati nyingkap. Lah penduduk kono wong dolim-dolim, pomo konangan mati tetep diam. Mengenai asri lewat satu perkampungan istatama alha Pak Abau Ayudo Ibu Buma. Lewat satu perkampungan yang punya tradisi buruk. Lah indikasi ini penduduk tradisi buruk adalah ini sebutnya mereka tidak mau ngwongke tamu. Ya. Jadi istilahnya apa? Ayudo Ibu Buma ini tidak mau namokno Musa. Artinya gak gelem menghormati Musa dari napa? Iya. Mulane Musa dendam. Buang punya penduduk itu kelibani kok orang. Bareng dia dendam saiki duwe prestasi dari tembok terus naon jadi lupa ya wong ra bener kabeh. Jadi sejarah berubah. Sak niki ngoten. Cara perhitung wong saleh ana saleh akal, saleh Musa saleh akal. Santri iku ra berdiri Cina kan ngerasa dosa. Mergo timbang Cina wah itu saleh nakal. Timbang Cina bodone lho. Oh. Nabi Musa ge ngoten. Satu penduduk sing Musa itu ngerti ora pati simpati, dia kurang ajar, gak gelem ngurmati dia berarti penduduk kurang ajar. Nah, ngono pede prestasi dari lupa. Laut kita lah takut saling nabo. Ternyata Nabi Khidir di perhitungan kok. Wa masjidaru fakana luhulai meniyati. Terus gimana bapak itu wakana tahu kanjul lama duwe apa simpen dan wakana Abu Umar apa bapak itu. Berarti Nabi Musa itu salah. Akhirnya Nabi Musa ngakoni bahwa banyak ilmu yang beliau belum tahu. Dan ini juga ngotot, kalau nanti sang lebih santri sana. Gus nak cara jenengan Gus Gusmil di motor yang panjang orang nakal-nakal. Itu kan cara fikih. Fikih itu kan dua. Ada fikih yang kita ketahui. Itu misalnya kau itu panjang orang elek nak katut. Tapi di satu sisi fikih tetap wajibkan nahi mungkar. Lah nahi mungkar secara teknis lho kowe ora kenal sing lakoni alam ngandel iki. Kowe kok mau namuni anti sarkem mung teko ora tau. Iki cara berubah. Lho nggih to. Ngandani barang mungkar kudu bersentuhan mbek mungkar. Oleh ngandani piye? Wong kenal wae. Merubah itu kan harus bersentuhan. Sebab itu dalam cerita-cerita kewalian selalu ono wali pondok cara saya. Itu wali preman. Mergo selalu ya itu tadi mulai sampean kudu syukur ditekbir ora alim ditekbir rapati kiai kudu syukur. Islam wis biji. Lah muga Islam dadi kiai nang pondok Pak kowe, Bos. Gara-gara mondok gagal rapati ngalim kan tetep ning pasar, ning bangunan, ning pabrik-pabrik. Ya akhirnya manfaatan. Ani ketok subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Yo kiai kecewa lho santri nang ngalim. Tapi gara-gara santri sing ngalim-alim iki akhirnya Islam bertebaran di mana? Ning pabrik ono Islam. Ning gone kapal pesiar sing teng Kanada sing golek tunan ku kata santrine bapak iki. Wong nganti sakniki nak bakso mriko wis sowan. Ya iki ono salat ning kapal pesiar, ning kapal-kapal feri di kata Jumatan. Wong nganggur-nganggur ra sukses akhir warna Islam di mana? Itu kan sesuatu yang tidak kita inginkan. Awalnya kepengen mulai santri kan pengen nganti ngalim.
Tapi pengiran diperhitung, nang alim pondok kabeh malah rebutan pondok. Wes diperhitung, kalau dene lainnya rapat kiai pondok. Wah, ini ditebar ning dindil itu para kala ilmalana ilmu alam. Sarana karo pengiran. Akhirnya mesti perhitung. Sebab itu Islam tengah itu lewat pedagang. Mereka perhitungan ngoten. Umpama pertama masuk lewat wong Arab sing juga langsung fatwa. Iku frontal, perlawanan masyarakat apa? Frontal. Tapi karena hubungan dengan pembawa Islam hubungan dagang, hubungan kultural, itu tidak ada curiga karena hubungannya jelas urusan dagang. Tahu-tahu dimasukin apa? Islam. Iku bukti yang kita duga itu sering apa salah. Kasus Nabi Musa itu sering salah. Mereka ada Nabi Khidir yang diperhitungkan. Kemudian dari cara-cara itu ada ilmu syariat atau hakikat. Karena selalu ada berhitung. Dan ini nyata. Contoh paling nyata itu negara saudara. Saudara itu baik. Kita sepakat baik. Tapi misalnya ada orang di umur produktif. Misalnya ada orang umur produktif. Sering kamu kasih. Itu terus dadanya mental lembek. Manja. Gak mandiri. Kue rasa saudara yang medit. Saudara juga gak mendidih. Sebab itu dalam syariat yang hadis sahih Nabi ada orang kita 1 kali dikasih, 2 kali dikasih, 3 kali Nabi juga, karena orangnya sama. Saking dukane Nabi sampai ngendikan la ayatiya ahadakum fa yahmilu khuzama hatobin fa yabi'u fisuk khairun lahu min ayat alanat. Uang koyo kuwe potongan koyo kuwe apik ning pas, apik ning alas golek kali, terus digendong, terus didol ning pas. Iku luwe apik timbang kowe jaluk-jaluk manusia. Iku bukti Nabi itu ya ngekei. Dari ketiga mau cukup. Kok ngekei jalur tidak mendidih. Jadi Nabi ya syariat ngekei ya dilakon. Syariat yang bervisi ya dilakon. Makanya dia mertua di bujuk sudah anggap baru di antara ilmu hakikat. Jadi nanti sering disentai kan terus gak manja. Akhirnya mandi. Nah tetap disentai tetap mandi. Nah itu yang angel. Mergo di ngoten, sing nyetak ora ana ilmu hakikat ora sepetan. Artinya ada berangkat dari perhitungan ijtihad. Kalau berangkat tumpuk dulu. Nah itu akhirnya betul dene kan. Sing nyentak ya ora krana Islami, sing disetak ya tetep ora Islam. Nah iku sing tak kebal-bal itu. Pakai pekae. Sing repot gede iku. Makul tulan. Orang ucap ingsun lagu marek umat ilama kecuali perkara amartani kang usnetano panjenengan ingsun diiklan. Wa tema amartani wa ani abudu wa rabbi rabbi. Anes dene kelakuan ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah rabbi umpenak ingsun marep bagong pangeran sira kabeh. Kulon mboten nate gadah syariat kecuali ubudu wa rabbi rabbi. Wa kuntu alaihim syahidan mas mudi. Wa kuntu lan ana sapa ingsun ali ing atase umat syahidan nyekeni. Rokiban tegese nyekeni bahwa memantau, rokiban itu memantau amna'u kan nyegah sapa ingsun ing umat yang perkara ya kulo nang ucap umat. Tapi gene kumadum tufi selagine gak ana ingsun sing ing dalem umat. Kan wau kan Nabi Isa ditakoki pangeran, kok nganti umatem terus dadi musyrik nyembah kowe asal usule iki. Gusti wong kula nggih syariat di standar-standar mawon ani butuh arabi napa warok. Bakum tu alaihim syahidam madum tu napa? Jadi Nabi Isa ya lu. Saya tidak tahu perkembangan mereka mboten nate. Zaman kula isih urip nggih, ketoke mboten, tapi falam mata kaitan itu wonten musyrik. Lan kula mboten roh perkembangan berikutnya mboten napa? Nabi Isa nakalan zaman bakum tu alaihim syahidam madum tu napa? Tapi falam mata kaitan itu antar roh isa napa? Alaihi musyrik perkembangan kemudian utek kula wafat. Ini menurutane jenengan. Iya karepe. Kalau Nabi Isa kebentel sak enake dhewe pelang-pelang malah jawab ora karo-karuan. Aku lho iso ngontrak lak madu tu napa? Sihin. Selajine kula tesih nunggu. Di lamu musyrik itu kemudian nek kula mati dadi Masjid ini pala mata petani itu pun tak antar rokiban apa? Alaihi. Sausai kula pala mata petani. Monggo tumangsane mateni panjenengan ning ingsun. Kopetane dikese mateni panjenengan ning ingsun dirok iki angkat lan sama maring langit. Kunta ana panjenengan antara panjenengan rokiban sing memantau alih ning ngadati umat. Ayo fakida dikese sinjogo li amali maring amali. Nah zaman kula urip asalah nggih kula kandhani. Nah kula pun
mati niku ya. Nah iki jenengan kunta antar rokiban apa? Niku menurutane jenengan wa anta ala kulli syai'in jadi ini urusane jenengan. Wa anta te panjenengan ala kulli syai'in ngatos saben perkara bisa hidupin zat ini. Itu ngono-ngono disebutno pengiran nggih kabeh. Bae Nabi Abu Nawas, kenapa sak donga rak pengiran pirang bagian itu ora iso wong kacung aja. Ini bukan ilahi laku firdaus napa? Jalan iki sopan nek kula nu ora pantes dadi ahli suara laku firdaus napa? Tapi ya ala aku ala nari. Nuku neraka nggih boten tu. Mergo ora kuat. Kados Nabi Isa nggih ngoten, zaman kula oleh kula kandhani. Lah musyrik itu kan setelah saya meninggal mereka ada perkembangan dadi menurut tadi jenengan, kalau mata tadi itu tak antara kita apa alaihim. Iya kan sih kalau karu-karu. Wa antau te panjenengan ala kulise ini ada saben-saben perkara. Mingko lisane pengucap ingsun lagu maring umat wa qaulihim lan pengucap umat bagi sause ingsun wa wiri lali saliyane kabeh. Iku sayyidun nisani emtoli untuk sedating. Mirsani arum untuk berkopi itu lan. Iki terus Nabi Isa ketokno nyetono ubudiah iki fakir intu azid hum fa innahum ubwa. Jinan tekto tak kerta-kertane jenengan. Iku ya kawulane jeneng. Wah, akhire mutung. Wah, akhire Nabi juga manusia. Rata-rata dia mutung. Nabi yang Nabi Muhammad itu bagus. Nabi Muhammad memang yang terbaik. Jadi Nabi betul nanti. Lihat ini mutung sedang. Mulane boten pati hebat teman-teman. Orang Idul Awalin malah itu mungkin mutung. Nabi itu ini ta'autu qaumi laila wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama ta'autuhum litafira lahum ja'alu asafiyahum bi adanihim wastalsu sadahum ataru wa takbaru wa akhire ya mutung Gusti kaum kula tak dakwahi rina wengi falam yazidhum du'a'i illa firara oh metode Isra nggih nate metode jahar nggih cuma ini a'lantu lahum asrartu lahum Isra metode taklim model piye wae wis kula lakoni. Akhirnya tetap orang iman. Para kita film al-fasanatin ila kompetinan apa? Dakwah 950 tahun tetap orang iman. Akhirnya Nabi Nuh dimutung. Akhirnya mutung fatal. Iku Rabbila tazar alal ardi minal kafirin apa? Jadi nak nonton tak no. Wes mutung tuh udan. Iku elek Nabi Nuh langsung udan. Wes mutung tuh. Ya itu dekne duwe ponis nak dirto mesti dia anak gendong. Ini walaya itu ila fasirat intaka intadarhum yudillu ibadaka walaya itu ila fasirat nak jenengan isih mau gendho-gendho iku nyetakno kawulane jeneng ngomong kok dhe turunan mesti ngahirno dadi gendho walaya itu ila fasirat akhire dituruti mbek pengira dimusnahno kabeh kecuali wong 80 sing iman. Sebab itu generasi pernah haji. Kalau bolak-balik cerita generasi manusia itu Adam, gak Adam. Tahu centoni pun generasi kedua. Mulai istilah Quran dan surat Isra zurriyataman hamalna apa? Jadi kayak madun barang generasi mereka generasi barakan tak itu. La tagar ala arti minal kafirin apa? Paham. Jadi akhirnya mutung. Nabi Isa akhirnya mutung. Intu azbihum fa innahu wah, nak jinak jengkel sikpa wong, kawula-kawula dengan sebab itu sing dikon anut Nabi Muhammad bolak-balik matur anit tapi millata Ibrahim hanifa. Mergo Nabi Ibrahim paling simpatik. Ketika Nabi Ibrahim mengeluhkan kesesatan, Rabbi innahunna adlalna katsiran minan berhala-berhala itu menyesatkan manusia. Artinya sudah banyak kesesatannya. Wah semono Nabi Ibrahim sebut di paman tabi'ani fa innahu min itu yang sing anut kula nggih pun karuan kelompokku. Tapi waman ato ni fa inna ka ghafurur rahim. Nak yang sing tetep duraka jenengan sepurane sing gede. Lah Nabi Muhammad lan Nabi Ibrahim mulane roh gendo-gendo ora langsung dipatutno. Mergo anut Nabi Ibrahim waman ato ni fa inna ka napa? Ghafurur rahim. Gendong kenapa anut takbir nyelata Ibrahim napa? Gendong. Mergo Nabi Muhammad kon nganggo metode gawe pinten? Nabi Ibrahim. Mulane ora ana ning selawat kok kama soleh ta'ala no ta'ala ikan. Lu bener ora kale aku lho. Lha tapi ya tetep ana ilmu sing aku ora ora maksud. Ilmu bertahan dalam kesulitan. Sabar gede. Lombe to, jadi pemimpin kok jabat itu kan gampang.
Misalnya jadi pemimpin kayak Gus Dur, Amin Rais itu gampang, duit akeh jaringannya ada. Tokoh-tokoh organisasi DPR juga gampang berjuang kalau fasilitas. Wih, tetap dihormati Mustafa, berjuang tanpa fasilitas. Malah nih ngomong kudu menghormati. Tetap kiai-kiai cilik punya ilmu yang tidak dimiliki mereka. Sistem pertahanannya. Kudu dihormati. Mereka hebat yang berguna fasilitas. Kita tambah fasilitas itu apa? Bisa bertahan hebat orang. Jadi akhirnya Nabi Isa yang mutul. Intu azibum fa innahum napa? Hebat. Nah Nabi Ibrahim boten wa man asori fa innaka napa? Ini terus Nabi niru. Ketika Jibril lapeng rusak ahli Mekah mergo ngusir Nabi Muhammad, dari Nabi Muhammad ya Allah masih kaum fa innahum la ya. Ampun jenengan siksa, mereka salah mergo salah tuh. Paham ya? Mereka gento mergo salah. Sebab itu wali cerita-cerita wali songo senengane obat wong gento. Mergo dianggap trimo salah. Ora dipasutno kaya Sunan Bonang obatno kali Joko, paham ya? Jadi itu silsilah nganti ulama tadi. Sendok. Iku mesti terus menghindari pasut. Mergo iku rasunane Nabi Muhammad, rasunane para wali, rasunane Nabi Ibrahim. Mergo gendo salah, mau salah napa? Nggih to. Umpama rai-rai kok santri sing saiki sinten mriki, iku ditebir dalah duwe kiai, dalah dipondokno. Tapi cara ditebir salah asuh, salah lingkungan ya ora ini pun menunggak. Lha nggih to. Wong raine wong sami mawon. Mirip-mirip sing jalan-jalan. Ya karena tidak salah asuh terus jadi orang baik kan. Mereka salah asuh jadi orang jelek. Artinya karena lah ini kan karena tidak sedang dengan kebaikan. Sebab itu Allah boten duka. Gento-gento ini tidak orang yang anti kebaikan atau melawan kebaikan. Karena mereka jadi gento hanya karena salah asuh. Sebab itu Quran angger muni kafaru ditani. Nek wong alim krasa. Angger muni kafaru terus ditambahi wasabduan sabilillah. Karena banyak kafaru yang mau salah. Sing Quran mesti anti wis kafaru sadu. Wis gento nyariatno gento. Wis gento melawan kebenaran. Sebab itu anggar cerita kafaru atau gento mesti wasabduan sabilillah, wasabduan sabilillah. Itu diulang-ulang oleh Quran. Karena sekedar gento ini kadang rapati kriminal teman-teman mau salah gendong enggak tahu. Jadi nek ana gento jenis loro, gento salah atau gento politis. Lha iku sing angel. Gento di perhitungan. Lho niki kula wonten kisah nyata. Wonten seorang gento tobat, dhisik ketua wong nakal. Bareng tobat dadi anak buah dia. Iku mau kuat 2 tahun. Wis balik dadi wong nakal. Lalu ditakoki alasane masuk akal. Lho aku dhisik ning preman ketua, buang tobat malah dadi anak buah dia. Iki komponan. Dia ini salah tuh, mari terus jadi komponan. Kecewa deh. Zaman gede nih ngegai nih terminal jadi ketua. Anak gue ya. Barang tobat 2 tahun jadi suruhan kiai. Kecewa deh. Boleh nih. Perhitungannya. Bisa aku ketua saya kira apa? Wah gede segede ini tuh angel. Tobatnya apa? Angel itu arti jalan mau. Lah anak Umar gede nih mau salah apa? Jadi orang beda nih. Paham ya, gento salah terus, gento nopo perhitungan. Cara kejahatan intelektual ya, kayak angel ibu. Paham ya? Pak Innahu ibadut. Monggo sak temene wong-wong ibaduka kawula panjenengan wa antau te panjenengan malikuhum dat sing nguasai mereka tata suraku tasaro panjenengan ing dalem wong akeh patisa lak tirodo. Pun terserah jenengan, kawula-kawulane jenengan tiyang ya mbak lak kae fatik tampon terserah jenengan lak tirodo aleka boten enten sing lawan jeneng. Oh piye. Malah mutong. Wae paling enak gini Nabi Muhammad ya, wa man asoli fa innaka nawa. Dadi nak di umat sing apik alhamdulillah sing elek muga-muga tobat. Qala Daud wa in tasir lamun nyepura panjenengan lagu maring ibadika liman amana minhum kanggo sing menfa'in tak fa'innaka antal aziz. Monggo sak meneh panjenengan antal panjenengan wa aziz dadi menang itu dadi dadi menang ala amri ngatasi keputusane awal hakim itu dadi itu suri ing dalam kerajaane Allah. Bukan ing dalam makhluke Allah. Kala dawuh sapa Allah hadza taiki yaumul qiyamah yaum yang fausa dina situ. Iku yaum yang fausa dina manfaat atau dina indra prong sing bener sing dunya ing dunya kaisa apa sitku bener wong akeh.
Dia ana ukuran sak temene dina kiamat ya Mas ya. Ning dina kiamat itu dina sing wong jujur duwe piwales jujur. Kan dunya kan akeh. Anggo jujur tambah hancur lebur. Kiai tambah jujur, tambah rantak entuk. Nah ning akhirat mergo ning engko ning akhirat sing ya lumayan Pak Ustaz dikiran apa sih? Nah ning dunya kadang sikku malahan hancur. Nah ning akhirat iki ketara. Lalu tentu kedua ngakeh jannatun di pura-pura swarga tadri kang lumaku minta dia balan hal pura-pura sungai khalidina fiha abada langgeng ing dalem swarga abadan. Radhiyang ridani sapa Allah antum saking ngakeh ditaati lan taat ing Allah wa ridwan lan padha ridha sapa kang sange Allah. Kita ati lan kadaren Allah ya likal fausul azim. Utai mengkono-mengkono mlebu swarga lan diridani Allah, bae diridani Allah wal fausul azim kebijakan sing apik. Walan saulan ora manfaati al-kadibina fid dunya apa wong sing goreng dan dunya apa siku jujure wong akeh di dalam yaumil jaza. Jadi gelem jujur ngene mata iku ora ono gunane. Jujur ngene kelar-kelar waktu. Jenenge kinalayan faunafsan imanuha lam takun amanat napa min qablu aw kasabat fi imaniha napa khaira. Hari-hari sing layan faunafsan napa imanuha lam takun amanat napa min qablu aw kasabat fi imaniha napa khaira. Lama minat mangsan iman sapa ngangge karo yatil azab. Imane ora gunane mergo wis ning akhirat. Lillahi tetep di Allah mutu samawati te kerajaane pira-pira langit lan ardi lan bumi. Eko zainul matori tegese pira-pira khazanah ikan lan nafat lan tanduran waris lan rezeki ora dalam saliyane kabeh. Wa malan perkara fihin naka ing dalam langit lan bumi. Utia den tekano utawa atan nekano apa Quran bima kelawan dawuh ma. Mai cara nakku kan diwiri akeh. Ma itu barang. Lan iki Quran nak manani ma itu barang. Padahal ning dunya sini ora barang tok termasuk manusa. Iya. Kan kok ngendikan wa ma fihin. Padahal ning dunya ora sekedar barang, ana man. Mergo takriban karena menangno di goril akil maring sing ora di akal. Kalau sing ora di akal luwe akeh. Jadi lillahi mulku samawati wal ardi napa wa ma itu goril akil. Tapi sing lebokno sing akil. Wa wa ta'ala kulli shay'in tapi saben-saben perkara iku dirun dadi kuwasa. Wa min hulan itu setengah tangking qadir. Kuwasa isabatu soti kuwi ganjar wong sing bener wa ta'dzibul kadzib lan nyiksa wong sing goro. Wa qasalan nertentokno pak laku akal. Wa qasalan nertentokno pak laku akal ya tau ing dadi Allah. Wale saniki ora tekan tapi rungono. Iki ilmu filsafat. Rungono lho jelebok ati, mari gak karu-karuan. Nek ada ilmu ngoten dari kanjeng Nabi ngeten. Ilmu iku kudu ana sing rungono tapi jelebok napa? Ati niki lho. Sampe maca iki Imam Jalalain ngendikan wa qasalan nertentokno pak laku akal. Nertokno gak tau ing dadi Allah. Pale ta mongko ora ana sapa Allah alih nyatase dadihi bikodirin kelandat sing kuwasa. Maksudnya ini kan Imam Jalalain juga grogi sama teori-teori filsafat. Allah sendiri dengan zatnya itu kayak apa? Makanya cara yang nakal ngoten. Allah itu poso gawe anak. Terus kemudian ana ilmu kalam, waktu lama sebutin sini, waktu lama wujudin anit di samibi, tapi sing kaitane kudroh niku hanya ta'alluq ambek barang mungkin. Nggih. Kalian malah di sini nanti ngaji beneling bil mungkinati ya hanya dengan barang-barang mungkin ta'allaqat qudratuhu ta'alluqi Allah qudrah. Jadi misalnya ngaten ya. Apa iku kuwasa. Jadi pancen setan pinter. Apa Allah iku kuwasa nglebokno unta ning gone lubang jarum. Yo maka dijawab yo ora kuwasa sange nyek pangeran. Kok ora hebat. Ora iso spektakuler. Kowe muni kuwasa barang mukal. Selagine bentuke jarum ngene iku unta ngene iku ya ora kare iso napa? Mlebu. Lah setan pintere ngoten. Mulane tengene cita-cita kita. Setan niku kan picat-picat dajal. Paham ya? Cita-cita kita setan nak picek lho. Mripate pergo dari diculak Nabi Idris. Lengke Quran lah bayar nonton. Hatta ya Rizal Jamalu disambil. Iya. Wong sing gento-gento itu ora bakal mlebu swarga. Ngenteni nak ana unta kok sampe bulubang. Setan itu pinter. Wong Islam kan paling seneng darani Allah kuasa kan paling seneng. Lha setan pinter. Pas Nabi Idris jahit, Nabi Idris kan terkenal tukang jahit. Jadi kerja jarum dibedheki. Terus dari pangeran hebat, dia hebat. Yo kuasa apa? Iya kuasa apa? Moga jarum dileboni unta iso ora. Dan Nabi Idris kan mantel. Mergo takokane tak anu terus diculak.
Mulai terus dajal itu piket sih, kita itu diculek kita, nanti itu. Mulai Quran lah nyontoknya ya kata jal-jamal itu disambil. Ya ini berarti eling-eling. Allah tak kudroy Allah itu rata aluk ambek barang sing muhal. Tak aluke kudroy itu mau ambek barang sing mungkin. Paham? Jadi gak iso Allah mbok tuntut. Allah iso ora gantekno kok awane mbek wong liya. Ora iso kan karena zate Allah wajibul wujud. Yang harus dia gitu secara ilmu wajibul. Makanya gak tergantikan. Nah misalnya takokan apa wae iso menghibahkan kerajaane utawa ngekekno kekuasaane ning Isa dadi pangeran itu tetep ra iso. Mergo kepangeranane Allah wis barang wajib. Ora iso di-cancel atau dikekno wong iki. Iya, paham iki jenenge waqt salat. Dadi gak iso keawane Allah dikekno Isa. Iku ora iso. Mergo Allah zat wajibul wujud sementara Isa piye barang hadis. Global ini kan bedok wakot sol aku datahu fale saale habiko indir. Artinya zat Allah wis ra iso drotak. Lah kan Allah cerita mergo pikirane tiyang-tiyang Kristen kan wonten Kristen Trinitas, wonten Kristen sing Allah dianggap menyatu ning awake sinten Isa. Iku tetep ra iso mergo Allah qadim azali wajibul wujud Isa piye hadis. Paham ya? Dong. Ini jenis wakot sol aku datahu fale saale hanapa dikon.